Алан еще башал тарасалям, зерем рюмин Эндерсон, Женди Достер, бүгін біз Майнкрафтың ескі версиясының унитын боламыз, Достер, ал бол бізде Альфа 1.2.6. Бол бізде, Достер, Майнкрафтың ескі версиясы, Женди, бүгін біз сондай сияқты версиясының унитын боламыз. Көріп тұрғандарыңызға, мен енді ең ескі версиясына кірген жоқпын. Онда енді сіздер білетін шығарсыздар, бір ютуберлерден көрген шығарсыздар, Достер. И, в общем, онда бізде совсем ештеңе жоқ. Почти что тек бұл жерге қоя аламыз. Так, анжақты тағы да бірдеме істеуге болады, бірақ шыны керек ол қатты қызық емес, сондықтан да мен қазір, достар, осы альфа версияда выживать етіп көретін боламын. Және сіздерге ұнасаң да әрине лайкыңызды басып өтіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Ух, мына жерде звуктары страшно шығып отыр ғой. Базар жоқ. Майнкрафт 1.2.6 альфа. Кім ойнаса, комментарий жазып жіберіңіздер, мен қазір соны ойнайын деп жатырмын, шыны керек. Менің бірінші версиям ол 1.5.2, ол, по-моему, где-то 2013 жылдары болған сияқты, менің ойымша, егер де қателеспесем. Сонда мен Майнкрафтмен таныстым, иә. Ең басында мен Майнкрафтмен таныстым, ол где-то, наверное, өзім досымның арқылы сияқты, или бір YouTube-тан көрдім ба, достар, білмеймін, ал, әйтеуір, достар, бірақ шыны керек маған ұнап қалды сол ойын. Қазір да енді сол қазіргі уақытта ойнап отырмын. Және солай, ух, мен жақты мен даже жүгіре аламын ба? Жоқ, мен жақты жүгіре алмайды екенмін. Так. Не мынау, фух, анау шо, не екен ғой, корова екен ғой, ёмай, ну ойлап қалдым, адам ба деп мынаны, прям. Ыңғайсыз екен бар ғой аздап, себебі жүгіре алмайсың, иә, мына жақта. Ал хотя бы мен фоф деген сияқты нәрселерді көбейте аламын ба? Жоқ, көбейте алмаймын. В общем, бұл бізде ескі версия, лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер, достар. Үлкен сіздерге рахмет. И кеттік ал. Так, добычын жасап жатыр, капец, ё-моё. Ескі, еще аздап ескі звуктар да шығып атыр, естіп отқандарыңыздай. Керемет. Бізде мұн жақтарда уже қысқы биомда сияқтымыз біз. Жарет, давайте лучше жүруден басқа чатты инвентарда шығып. Инвентар бізде басқа буквада екен. Ол бізде И деген сияқты буквада. Және де бұрында біздің инвентарымыз новый версияларда, конечно же, еда болды. Именно стандартный по умолчанию. Ал мына жақта по умолчанию бізде ида тұр екен. И деген буквада. Ыңғайсыз, я ең басында үйрене алмай атасың, типа инвентарь қайда, что-то инвиге басып отырсам инвентарь шықпайды деген сияқты нәрселер сөздер шығуы мүмкін. Ну, сондай ойлар. Білмеймін. Бізде мына жақта, кстати, мобтар да секіріп отырады. Там, мысалы, осылар секіріп отыр. Неге мына жақта қой өзімен өзі секіріп отыр? Ол принципе бұрында осы жаңа версиялар секірмейтін сияқты, ал осы ескі версияларда ол секіріп бастайды мобтар. Шошқалар, анау мынау скиллар, өзі секіретін болады. Көрдіңіз ба, достар, секіріп жатыр. Қызық, иә. Тағы да мында қандай ерекшеліктер бар, ал яғни ол блоктарды жүріп жатқанда, мысалы, бұрында, мысалы, көрдіңіз ба, достар, так, звугын көбейтіп жіберейін сіздерге. Мында бізде кого-то блок сындырып жатқандай сияқты болып тұр. Осы таспен жүріп отқан кезде. И сол бізде бұрынғы звуктар екен. Өте керемет, шыны керек, ё-моё. Жақсы, кешірім сұраймын. Давайте лучше біз қазір үйімізді құрастырып бастайық. Ол үй где-то, наверное, мұжақты болатын шығар. Мұжақты тоже басқаша звук, прикинь. Мұзбен жүріп отқанда. База жоқ. Керемет, керемет. Так, кстати, мен мұжақты верстак жасап жүрейін, солай ыңғайлы болатын шығар. Ыңғайсыз екен бар ғой. Ыңғайсыз, ыңғайсыз. Опа. Хоба, хоба. Мына жерде есігіміз болады. Керемет етіп салып қоямыз. Хоба, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Ой, мә, уже бітіп қалды ма не? Уже бітіп қалды біздің нелеріміз, ағаштарымыз. Кеттік ал. Так. Мына жақта әлі бізде күндіз болатыр. И мен ойымша Майнкрафт ескі версияларында әрі қиын болған сияқты выживать ету. Яғни мобтар сол страшно, типа қиын болып кетуі мүмкін, даже қазіргі мобтардан да қиын мүмкін. Потому что білмеймін, ол все же ескі болғандықтан ба, содан уже қиын шығар, наверное, менің ойымша. Так, ыңғайсыз, иә, серьезно, иға басып тұруың керексің, сен бар ғой мына жақтарда. Ал мен еге басып үйреніп кеттім Майнкрафттар ғой. Так, палка жасап жіберейік ал. Палка жасадым. Және өзімізге топор жасап жіберейік. Және кирка. Бір-бірден қоюым керек, мен мына жақта бар ғой, ё-моё. Да ну, вообще ыңғайсыз бар ғой. Так,
Мэ, оно не бзде. Мен даже цыгыда басалмайм, оптифайнда жопну, да по-моему, походу. Все, сындыр жюрин. Инда тез сындыратым боламыз бол Майнкрафта. Хе-хе-хе. Инда блоктар яшынами тез сындырлат сияқты, мен ойымша. Кол мен де сындырып барғанда тез сындырлат сияқты, да? Или сындайым екен. Жа, по-моему, тез сияқты, егер... Мен ойымша тез сияқты яздап. Чем новый версиялардың қарағанда. Сіздің ойыңызша қалай, комментарий жазыңыз, достар. Так. Осы Майнкрафтан басқа, достар, мен GTA 5 сұрып қарайын ба, Rust сұрып қарайын ба, достар, комментарий жазыңыздар, себебі Майнкрафт сіздерге надоелып қалуы мүмкін, типа, кіре Майнкрафт сөйлеп жіберсек, достар, сіздерге сол, жалып кетуі мүмкін сіздер ма, достар, білмеймін, комментарий жазыңыздар, сіздерге қалай ма, сіздердің ойларыңыз маңызды, и солай, достар. Мен ойлап тұрмын, в принципе, солай, GTA 5 сұрып қарайын ба, деп ойлап тұрмын. Бір жақсы-жақсы идеямен, как стандартный ютуберлер сияқты емес, типа, бірдеме-бірдеме істедім деген сияқты нәрселер емес, білмеймін ол. Типа, жоқ, сондай типа, иә, бірақ азап ерекшеліктер бар дегендей. Типа, оны көпшілігі жасамағандай сияқты почти что. Сол сияқты көпшілік идеялар. Уже түн болайын жатыр, да? Мәссаған, тезді ме жатыр түн? Қойлар да ме жатыр жүзу атыр. База жоқ, қой саған, дерс көп отқан сияқты ме жатыр жүзу. А вот те шошқалар. Шошқалар, қойлар, бәрі секреті көріп тұрсыздар ма, достар? Мен жатыр өзімен-өзім жатыр шошқа секреті отыр. Майнкрафтың музыкасы. Да, азап сөйлеп жіберейін. Сіздерге ато музыка на музыку болып кетуі мүмкін қазір. Мен монтажмен жасап отқан кезде. Так. Үйімізді жасап жіберейік. Кстати, еще файкл де керек еді бізге бар ғой. Себебі файкл болмаса қиын, иә. Ладно, без потолка болады шығар пока что әзірше. Мен мұнда қазір файкл табуым керек. Вот и уголь. Угольге кеттік. Все сындырай қал. Керемет. Где-то ешқандай достижение бермей ма не? Походу я ешқандай достижение бермейді. Базар жоқ. Давай, печка расоверик, өзімізге тездетіп, содан кейін бәрін ана добывать етіп. Ух, ескі Майнкрафт. Керемет. Так, мына жақтарды добывать етіп жіберейік, достар. Және, о, менде уже 54 тағыш бар да, мұнда база жоқ. Все, все. Кеттік тездетіп. Үйімізді жасап жүрейік. Күшті-күшті әдемі, әдемі летіп. Так. Аха. Во, все. Керка расадым. Ешқандай достижение бермейді сияқтымын жатым бұл версияда. Және печка расу жүрейік ал. Печка, печка. Все. Печка дайын. Және кеттік, ал өзімізге, кстати, факел жасап жүрейік. Және өзімізге не жасап жүрейік, ескі жасап жүрейік. Хоба, әрбір жақтарын салып қойық. Тағы бір факел жасап жүрейін, достар. И және сол жарайтын жар деп ойлаймын. Так. Есік. Оу, мә. Мен қайдан білеймін жатты лед. Мұз еріп кететін. Ал жарайды ал. Мә, қоя алмаймын да мен. Давай жақсы сындырып жүрейік. Су шығады, база жоқ, достар. Сындырып жүрейік мыналардың барлығын. Все, біреу, екеу, су толып тұр екен, база жоқ. Так. А, мен уже міндетті факел қойғандықтан ол еріп кетті, да? И, кстати, достар, бір ерекшелік бар ескі версияда. Ескі жасасақ, бізде бұрында жаңа версияларда не беретін болды оған? Қалай айтады? Үш штугын беретін болды, ал мұншақта тек бір штугын береді. Қызық қиям. Бір сонда ерекшеліктер бар. Сондықты жасап жүрейік, кстати. Хоба. Оо, сондықтың түрін көріп тұрсыздар, достар. А, маған, кстати, қазір шерс керек. Эй, қойлар, қайдасыңдар? Тез етіп. Шерс салып алайық, мен шерс салып кетіппін ғой, ё-майо. Бана бір қойлар жүріп отырады мында. Бірақ ол қойлар қазір көрінбейді. А, мен жақта қылыш жасау керек, құдай. Иә, мен жақта қылыш жасау керек, потому что топор, балта, яғни мен жақта көп урон бермейді, егер қателеспесем. Эй, қайдасыңдар? Аха, біреуді көріп тұрмын, деймін ба? Бір охотада жүрген адам сияқты, иә. А, үш штук береді екен, базар жоқ, мынау
ескі версияның бір плюсы в том, то, что қазір достар біз ұрамыз ғо. Ана жүніш ұшып кетеді сразу. Бір плюс ескі версияның. Ал новый версияларды біз ұрсақ бізде шықпайды, по-моему. Және мұнда 3 штукпен шықып кетеді, сразу 3 штукпен. Өте керемет, шыны керек. Давай кеттік па, зажоқ тездетіп, себебі қазір бізде проблемалар болу мүмкін. Яғни бізде мобтар преследовать етіп, яғни біздің артымыздан жүріп, бізге дұрыс бергізбеу мүмкін Майнкрафт өтугене. Выживать етуге. Аха, кровать жоқ па не мына версияда? Базар жоқ, кровать жоқ, е-е-е. Да, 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 там где-то кровать жоқ. Ё-моё. Гайс. Здесь шошка керек сыйлып тұр біздің үйімізге. Шошка, я не болты, я имею имя керек бұл, да? Кстати, везде мы где-то еще, кстати, график стене крикш. Фаст. Хоба. Базарок. Мы где-то один и ешь на мне, дустар. Боли варго. Мы где-то карасан. Еще мне где-то ебаный крыс фпс. Базарок. Неге карасам я смога мыңи күрізуа не мешет, не шен деді фпс. Даже мыңы шүзгі дейін барын не жатқан сияқты. Базар жа. Ё-моё. Так. Енді мен жаты бір түн выживать етім керекпін, я. Себебім жаты бізде не жоқ. Яғни... кровать жоқ. Егер қателеспесем. Шайқасу керек қазір. Моптармен. А, меч шысау олайын. Я, мдеді балта жұмыш самай тұрс, по-моему. Ауырт. Бізге қазір ба... немен шайқасу керек. Қылшпен. Так. Жарайдал, менде мдеді қақ арас екі тас қалып қойд. Және, өзімізге бір маңызы-маңызы нәрсен бәрі мінчақ салып қойған. Бұдырық қазір моптар сейінің мощын ол көтсе, бізге сол қиым бұл көті мүмкін, я. Так. Ух. Ал, дайынмын мен. Е-е-е-е. Чо там, моптар, келіндер. Ай, зомбилар жүр мен жақта, я. Чо там. Я-то урон беру үстін, все. Я типа по очередям бермейсің мұнда, күшті солар ғо. Ух. Е-е-е. Базар жоқ. Мен өзім бұрында бар ғо, айпадта бір. Айфон ба, айпад сонда болатын болды. Майнкрафт сонда бар ғо, оны яғанда. Типа тұрсам осылай болатын болды, достарымыз емін жоғат етін болдық сонда. Е-е-е. Достарымыз емес, типа мен қарабататын болдым. Қалай емін жоғат етін болды дегенде сияқты. Типа бір дерскі базар жасап қойған. Ааа, базар жоқ. Ааа, кеатр, кеатр мынауың. Скелетін кеатр. В общем, бір дерзко-дерзко база құрастырдық, я прям, білмеймін ол. Давай, кел-кел-кел. Ұрып стайын. Ұрып стайын деймін бі. Айда, айда. Эй, мұн жақты скелеттер тупы атады кен бар ғой. А, е-е, а, уу деген бар кен, мұн жақты базар жоқ. Уу, уу, уу. Все, уу, уу, уу. Е-е, базар жоқ достар. Я, сол бұрынғы версияларды ойнап. Осына версия болған сияқты, типа осына сияқты версия. Особо деді голд та жоқ, тамақ шетін. Там типа, я голд та кстати жоқ мен жақта. Мен сізге сау айта ұмыт кетіппін. Ойшы сонда выживать етін болдық, еее, прям қызық болды серьезно. Ностальгия яздап. Қарап отатын болмын мен ейті. Мен выживать бейтін болмын, қарап отатын болмын, кажется, мен артын. Досым қалай ойнап отқанын. Ода еще где Xbox болды ма, сонда сияқты бір не болды, платформа білетін жарысты достар. Типа как PlayStation сияқты, но Microsoft-тың несі. Жасаған түрлері. Консоль. Сон ойнайтын болдық еще, еее, прям. Дейсінде. Бұрынғы шақ дейсінде. В общем, егер сіздерге ұнасаң дәрі не лайктарыңызды басып өткеніздер, арнаға тіркеліңіздер достар. Ал ендеше, сіздермен болған мен Эндерсон, жалғасын көтікенлеріңіз келсеңіздер, бұл летсплейдің тоже комментарий жазып жүріңіздер. Маңызды сіздердің бойларыңыз, ал ендеше жарайды сіздермен болған мен Эндерсон. Құрсы болыңыздар. Бәу!